Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu alaika ya Nabi Allah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya Khalilallah. Anta waliyyun fid dunya wal akhirah. Anta habibur rahman. Anta habibur rahman. Anta habibur rahman. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muhibbun, fa ya ayyuhal mushtaqun ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu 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 alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli wa sallim. Yang sama-sama kita muliakan dan kita ambil berkah, para tokoh, para sesepuh, para guru, para pendidik yang hadir bersama-sama kita, yang kita harapkan berkah beliau-beliau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma anfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani. Amin. Ayahanda penitia penyelenggara, segenap aparatur desa, tadi sama-sama ulun Ayahanda Kapala Desa Palbatu juga hadir, dan seluruh abah-abah ulun, mama-mama ulun, dan seluruh pencinta, seluruh pengagum, seluruh orang-orang yang mengharapkan syafaat Nabi yang hadir pada kesempatan ini. Mudah-mudahan kita barataan bisa menyenyumkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun ada kisah. Kita punya guru, nama beliau Sayyid Muhammad Al-Maliki bin Sayyid Alwi Al-Maliki. Sekarang punya anak di Madinah, Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Dulu rumah sidin di Rusaifah, sekitar tahun 1995-an bahari kala. Ketika ulun masih dibuang abah lagi halus, kita punya guru, nama beliau Said Muhammad Al-Maliki. Beliau sudah meninggal Makamnya di Ma'la, meninggal hari Jumat. Ketika beliau meninggal, dimandikan, dikapankan, dibuat dalam motor ambulan, dibawa ke Masjidil Haram, ambulannya harum. Beliau berucap di waktu pengajian, kurang lebih demikian ucapan beliau, "Lamma zurtu ila jaddi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa qultu assalatu wassalamu alaika ya Nabi Allah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya Habiballah, assalatu wassalamu alaika ya Khalilallah. Wa ra'aitu jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharij min qabrihi, wa ra'aitu khalfahu jumu'an katsiratan, wa qultu man hum ya Rasulullah? Qala hum Indonesiyun ana hubbuhum." Paham? Paham? Biar kada paham, ulun jelasakan. Kada. Nah, jujur aja, andali sudah kita. Kata Said Muhammad Al-Maliki almarhum, beliau keturunan Rasulullah, pintangan tibang cucu Nabi Hasan. Kata beliau, "Aku berangkat dari Makkah ke Madinah. Dan ketika aku berada di depan makam kaiku Rasulullah, aku ucapkan salam. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Khalilallah." Aneh tapi nyata. Ketika itu Rasulullah kulihat keluar dari makam beliau. Kulihat Rasulullah keluar dari kuburnya. Dan pada ketika itu aku melihat di belakang Rasul, jumu'an katsiratan, ada orang yang tidak terlalu besar, hidungnya kada mancung-mancung, tapi mereka sangat banyak. Lantas aku bertanya, "Man hum ya Rasulullah? Siapakah mereka itu, hai Rasul?" Apa jawaban Nabi? "Hum al-Indonesiyun." Mereka adalah orang-orang Indonesia. Alhamdulillah. Berarti bila Indonesia ki, Nabi sampai mengatakan, "Ana hubbuhum, aku cinta orang Indonesia." Alhamdulillah. Barangkali, barangkali, kenapa kita sampai dilihat oleh Said Muhammad Al-Maliki, kita dekat dengan Nabi Muhammad, di Madinah kita ada, dilihat oleh Said Muhammad Al-Maliki. Barangkali acara-acara Rabiulan seperti ini tidak ada di dunia kecuali di Indonesia. Lihat, mulai semalam sudah. Bahkan mulai malam Kamis itu sudah. Kalau di Barabai, alhamdulillah, di mana ada langgar, di mana ada masjid, di mana ada majelis, mulai malam Kamis itu sudah menyambut yang namanya menyambut bulan dengan bermacam-macam kegiatan. Dikatakan menyambut bulan, artinya menyambut datangnya awal Rabiul Awal, karena di sanalah Habibuna Muhammad dilahirkan. Aku, kata Nabi, cinta orang Indonesia. Halus, hidung kada mancung, halus-halus saja awak, tapi kita diakui, dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai itulah Said Muhammad Al-Maliki sering datang ke Indonesia. Dan sidin bahkan bikin asrama di Makkah, di Rusaifah, khusus santri-santri orang Indonesia. Said Muhammad Al-Maliki berkata, "Ana hubbu Indonesia. Aku Aku pun cinta akan Indonesia dan aku cinta akan orang Indonesia. Ini tidak dikatakan orang Yaman oleh Nabi, tidak. Tidak dikatakan orang Mesir, tidak. Tidak dikatakan orang Yordania, tidak. Tapi Nabi mengatakan, "Aku cinta Indonesia." Perlu ini kita bersyukur kepada Allah. Negara Indonesia ini negara yang sangat-sangat agamis. Ulun punya kawan di Malaysia. Di Malaysia itu kalau handak bikin nang kaya ini nih, peringatan nang kaya ini nih, ini bukan main sulitnya minta izin. Amun di sini minta izin lah pian. Siapa ada nang melarang? Bahkan tadi ulun dengar nyembelih sapi. Hah? Hadangan. Ada yang mengumpul barasnya. Kadada nang kada memberiakan. Malah di Malaysia, acara yang seperti ini, handak bikin majelis, apalagi bikin pesantren, itu suratnya sampai ke kerajaan Mekah hanyar. Tapi kalau Indonesia, presidennya dipadahakan bacawat gitu, kada apa-apa. Padahakan bancil, kada apa-apa. Di Saudi, baru-baru tadi, khatib berkhutbah, tersinggung bubuhan kerajaan, begitu keluar aja begari tangan. Inilah syukurnya kita jadi orang Indonesia. Kenapa acara ini kita adakan? Ini adalah sebagai wujud membara-baranya cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta itu di mana andaknya? Di dalam. Dan kalau sudah di dalam ini ada, kada kawa mukutnya, harus keluar. Nah, inilah hari ini vokalis-vokalis Al-Habsyi, panitia penyelenggara, nang menyembelih hidangan, nang mengumpul baras, nang maadaakan guntung ruyung, nang hadir mulai Palbatu, dan semua keluarga ini, ini adalah merupakan ciri wujud cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa, renungkanlah. Bujur ah. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Tapi awas, kata seorang dokter dari Pakistan, memang orang yang bernyawa itu punya cinta, tetapi sering salah maalamatkan cinta. Maka bila inya alamat palsu ini pang kada sampai. Nah, inilah peringatan Maulid ini kada kita adakan. Tadi ulun mendengar waktu ulun datang, ayah kanda kaum Palbatu mengkhutbah. Ujar sidin, peringatan ini jujur bid'ah, tapi bid'ahnya hasanah. Bid'ahnya baik. Dan dijelaskan ketika peringatan ini, silaturahim, sadakah ada, menyanjung Nabi ada, bersalawat ada, dan mengisahkan akhlaknya Nabi, supaya kita bisa mencontoh. Dengan demikian, supaya cinta lebih bertambah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tujuan. Karena bila kada tahu, kada mungkin ada cinta. Cinta itu kalau tahu. Makanya kalau sudah ucapan rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa, kita kada ingkar itu. Tetapi ke mana kita mengalamatkan cinta yang hakiki? supaya kita jangan sampai salah alamat, jangan sampai-sampai kita ini alamat yang palsu sehingga kita kada sampai kepada apa yang kita tuju. Nabi Muhammad itu balum lahir, hanyar di dalam rahim mama itu, bulan pertama itu Nabi Muhammad sudah, ketika beliau di rahim mamanya, ibunya ini sudah tamimpi batamuan Nabi Adam. Bulan kedua batamuan Nabi Idris. Siapa nang manamui? Nabi. Maka kalau sudah tatamu Nabi, itu kada melisit. Karena malaikat tidak bisa menyerupai Nabi. Kalau kita tamimpi, mimpi nang lain, itu bisa melisit. Tapi kalau sudah Nabi, innal malaika la tamassalu bisuratin Nabi. Malaikat tidak kawa menyerupai Nabi. Bulan ketiga tamimpi batamuan Nabi Nuh. Bulan keempat tamimpi batamuan Nabi Ibrahim. Kelima batamuan tamimpi awan Nabi Ismail. Keenam tamimpi batamuan Nabi Daud. Ketujuh tamimpi batamuan Sulaiman. Kedelapan tamimpi batamuan Nabi Musa. Bulan kesembilan tamimpi batamuan Nabi Isa alaihissalam. Di mana semua nabi ini berpesan, "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil mursalin." Mina, oh Mina, Mina, oh Mina. Adakah Mina ngaran sini? Mina, oh Aminah. Sampian, wahai Aminah, sekarang mengandung. Siapa yang pian kandung, wahai Aminah? Khairil mursalin. Dari seluruh rasulnya Allah, dia adalah orang yang paling hebat. Dari seluruh ciptaan Allah, dia adalah orang yang paling hebat. Itu pasannya Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam. Lahir. Fanfalaqa. Napa sambungannya? Subhul kamal minan nur an amud. Fabarazal hamidul mahmud mudzinan lillah bita'zim wasujud. Jangan badirian, jangan. Lahir, kapan terjadinya? Subhul kamal, ketika tarbit fajar. Bagaimana beliau lahir? Fabarazal hamidul mahmud mudzinan lillah bita'zim wasujud. Sujud sidin lahir. Di mana ada kakanakan lahir dalam keadaan dahinya diletakkan ke tempat yang paling rendah, pantatnya ditinggiakan, tangannya sebelah kiri bejamak ke bawah, di mana telunjuknya diangkat ke atas sambil mulutnya membaca, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah, wala ilaha Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Langsung rabahan berhala nang di sakaliling Ka'bah 360 ikung, tasungkam berataan. Ya. Nah, berhala tegak ngelilingi Ka'bah 360 ikung dengan nama yang berbeda-beda. Ada Lata, ada Uzza, ada Manat, ada Ubal, macam-macam. Ketika Nabi keluar dalam keadaan bersujud, tangannya diangkat ke atas, rabah semua. Nurnya langsung sampai ke orang yang memeluk agama Majusi. 3000 tahun kada pernah padam api nang disambah mereka, padam. Putar iblis. Nah, ini nih panggawian iblis nih, nih. Apa jua kata iblis ini? Utus-utusan ke timur, ke barat, ke utara, ke selatan, anak buahku, kata iblis. Instruksi dari komandan. Aku perintahkan kalian cari di timur, cari di barat, cari di utara, cari di selatan. Apa yang terjadi? Sakit hati rupanya iblis. Mapa berhala rabahan? Matahari, maksud ulun, api yang disambah oleh orang Majusi pajah. Nangapa ini kejadian ini? Maka instruksi komandan, panglima iblis, anak buahnya disuruh bertebaran di atas muka bumi. Ih, sakalinya yang terjadi apa? Cahaya memancar dari rumah Abdul Muttalib yang sekarang diulah perpustakaan yang dikenal sekarang dengan Maulidun Nabi, tempat Nabi lahir, memancar ke langit dan pancarannya masuk ke Ka'bah, pancarannya ke utara, ke selatan, ke barat, dan sampai ke atas langit. Laporan, kata anak buah iblis. Ada apa? Tadi malam seorang anak laki-laki lahir di Makkah, diberi nama Muhammad. Teriak iblis, "Celaka!" kata iblis. Siapa nang celaka kira-kira? "Celaka!" kata iblis tiga kali teriak. "Celaka!" Kenapa? Kita kada kawa lagi naik ke langit. Kada kawa lagi. Sebelumnya kita bisa naik ke atas langit, kita melihat Arasy, kita melihat Lauhul Mahfuz. Nabi Isa dilahirkan, ditutup sampai langit ketiga. Nabi Muhammad dilahirkan, ditutup sampai langit pertama. Celaka kita, celaka kita, celaka kita, kata iblis. Apus dia iblis itu. Hah? Akhirnya apa? Nabi Muhammad dibawa oleh Abdul Muttalib tawaf di Baitullah. Apa bacaannya? Tetap apa yang dikumandangkan oleh Nabi tadi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu Allahu Akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Selesai tawaf, dibawa, handak dikucupakan ka Hajarul Aswad. Sakalinya Hajarul Aswad nang bacabut, mencium wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun kita wahini nang mencium kaya apa? Danglas batis, amun dapat. Tapi Nabi Muhammad yang pada hari ini kita besarkan bulan lahirnya, beliau handak diciumakan oleh kaiknya, Hajarul Aswad bacabut, handak mengambil kehormatan mencium wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melihat Hajarul Aswad mencium wajahnya Nabi, kunci Ka'bah bergoncang, mengisyaratkan supaya Nabi dibawa ke dalam Ka'bah. Ulun pain tahun 93 melihat orang Amuntai nih. Ada kari orang Amuntai nomor 3 sedunia. Dibawa masuk Ka'bah. Tapi ulun dari luar aja melihat. Inya nang masuk. Adapun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ka'bah nang handak mendapat kehormatan supaya dimasuki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajarul Aswad handak mendapat kehormatan mencium wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ular. Ular. Karena ularlah iblis bisa masuk ke dalam surga untuk menggoda Adam dan Hawa. Ya kan, kisahnya dalam Quran. Ujar iblis, "Dangsanakku." Mbah, inya biar handak nih badangsanak kaya menyambat. "Aku nih kada kawa masuk ke dalam surga karena aku orang nang dilaknat. Aku minta tolong nah. Aku handak masuk surga, bantu aku. Kita kan badangsanak." Jar iblis, "Kada aku tolong, tiada dangsanak. Aku tolong, aku membantu orang nang kena laknat. Kaya apa aku membantu di ikam?" Ujar iblis, "Banganga." Ular ai. "Bapak, bila aku masuk kena kantuk. Jadi kan enjoy aja masuk surga. Jangan bapadah-padah pada aku ada dalam muntung ikam." "Ayo ai mun itu," jar ular, masuk. Sudah masuk, "Banganga," jar iblis, banganga. Meloncat iblis, di situlah iblis kawa masuk surga dan menggoda Nabi Adam. Setelah Nabi Adam digoda oleh iblis, mamakan cuman inggat sini, ditapak muntah. Hawa mamakan inggat dada, ditapak muntah. Belum sampai ke dalam parut, gara-gara mamakan buah nang dilarang, keduanya dilempar ke dunia. Adam ka India, Hawa ka Jeddah. Kira-kira kuriak kaya apa kuriak itu lih. Tetapi Adam sadar ketika diturunkan dari surga liwat langit demi langit, batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika sampai ke India di Jabal Judi, Adam merintih kepada Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ulun bungul. Bungul kali aku digoda urang. Ya Allah, ulun berdosa. Ya Allah, Kau ampunkan ulun dengan bini ulun. Jika Kau kada ampunkan ulun lawan bini ulun, selamanya, ulun termasuk orang yang celaka. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, dengan kehormatan Muhammad. Langsung Jibril turun. Dam, inggih. Ikam minta ampun. Inggih. Terus kenapa ikam tutup dengan menyebut Muhammad itu? Di mana ikam tahu? Kalau bahasa di kampung. Ujar Adam, ulun ketika dilimpar itu sampat belilihat di langit. Mencuri penglihatan. Setiap pintu langit bertulisan la ilaha illallah ditutup dengan Muhammadur Rasulullah. Ulun tahu Allah tu nama pencipta alam raya. Cuma ulun belum tahu siapa ngaran Muhammad itu. Cuma keyakinan ulun setiap ngaran yang digandingkan dengan nama Tuhan pasti orang hebat. Itu aja keyakinan, belum tahu siapa Muhammad itu. Maka kata Adam, dengan bertawassul kepada orang yang punya nama itu, mudahan Allah mengampunkan kesalahan dan dosaku dan dosa istriku. Ujar Jibril, dosamu diampunkan karena bertawassul dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iblis turun jua, sama pada turun. Cuma iblis turun kada menyasal, betinghui. Nah, jadi bila betinghui itu kelakuan iblis lah, mengatakan. Ular keluar, nyasal jua. Ya Rab, bagaimana ulun hendak menabus kesalahan? Ujar Tuhan, cari Makkah. Nah, ini karena menolong di urang masalah. Cari Makkah. Ujar ular, di mana Makkah tuh ya Allah? Belum ada amut-amutnya tuh. Kaina ikam ciri-ciri Makkah, bila ada kaina, waktu itu kan masih ini, masih lautan. Kaina bila ada buih yang pertama timbul, di situ Makkah tuh. Putar dia dunia, melilihat. Ada. Makanya buih itu adalah pusaran dunia. Makanya Makkah itu pertengahan. Imbah pang ya Allah, ikam kaina cari Jabal Sur. Tunggu kaina. Bila ada urang malam Senin, kaina malam Senin berdua masuk situ, itu kekasihku yang bernama Muhammad. Pandang wajahnya, dosamu kuampuni. Allahu Akbar. Hah? Apa yang ada di hati kita kalau sudah demikian? Pandang wajahnya, kau kuampuni, kau akan kumasukkan dalam surga, walaupun kau tidak berupa manusia. Berangkat iblis. Nabi Muhammad sudah lahirlah, belum ada amut-amutnya. Hanyar nang ada Adam, hanyar turun Adam ke dunia. Sis belum ada, Ibrahim belum ada, Musa belum ada, Isa belum ada, apalagi Nabi Muhammad belum. Cuma sudah entah berapa triliun tahun kita kada tahu iblis tu madang di Jabal Sur, Gunung Sur. Ketika Nabi berumur 53 tahun, dakwahnya di Makkah kada diterima. Nabi terpaksa meninggalkan Makkah, kampung halamannya, berhijrah ke Madinah. Nabi membuang jajak, bersembunyi di Jabal Sur. Ada kan kita ziarah? Ulun pernah naik, alhamdulillah, 3 jam ke atas itu. Mahadang tarus ini ular nih. Lapar, haus, panas, dingin. Semua itu resiko untuk menebus dosa. Nah, jadi kada nyaman-nyaman kada manabus dosa nih. Kalau kewajibannya masuk surga tuh nyaman banar mah ada. Berapa ribu tahun? Wallahu a'lam. Adam pun belum baanak. Adam awan Hawa belum bertemuan. Tunggu. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, setahun, 10 tahun, 100 tahun, 1000 tahun, sejuta tahun, barangkali semiliar tahun, wallahu a'lam. Tepat pada malam Senin, Nabi naik, dikejar oleh Abu Jahal sampai muhara guha. Abu Bakar badahulu masuk guha. Dibersihkan guha. Semua lubang ditutup, kecuali satu lubang kehabisan penutup. Jar Abu Jahal, amun ada nini di dalamnya, kala kah, ular kah, pacang menyakiti Nabi nini, kututup awan ibu jari aja nah. Tutup. Dipersilahkan Nabi masuk. Nabi kalapahan naik, Nabi berabah di batang paha Abu Bakar, ular handak menjanguk Nabi, tapi dihalangi oleh ibu jari Abu Bakar. Ujar ular, "Mohon maaf Abu Bakar, aku sebenarnya kada handak menyakiti di pian. Ulun handak memandang nih nang berabah di batang paha pian tuh, tapi pian menghalangi pandangan ulun, paksa pian ulun patuk." Ini ceritanya ya sudah. Patuknya. Karena dipatuknya menyintak. Tapi sayang, patukan itu sudah kadung terpatuk. Wisanya sudah naik. Seluruh anggota Abu Bakar sudah kena wisa. Abu Bakar menitiskan banyu mata. Abu Bakar menangis. Nabi pun terbangun. Kata Nabi, "Wahai Abu Bakar, kau menangis kah?" "Inggih ya Rasul." "Kenapa kau menangis?" "Ulun kalau sakitnya dipatuknya ular ini kada menjadikan ulun menangis ya Rasul. Yang ulun pikirkan sekarang, kalau nang di atas tuh, nah orang kafir di atas guha tuh, nah melihat ke bawah nih, pasti melihat kita. Amun ulun cuman Abu Bakar, tapi kalau pian dapatnya, pian dibunuh, tamatlah sudah kebenaran di muka bumi." Ular memandang wajahnya Nabi. Janji Tuhan pun terbayar. Bila ikam memandang wajahnya Nabi, ikam akan diampunkan dosa, ikam akan dimasukkan dalam surga. Pertanyaannya, Nabi bersabda 14 abad yang lalu, "Man ra'ani fil manam fasayarani yaqadhatan." Siapa nang suah melihat di aku dalam mimpi saja, maka kujamin akan kutamui di alam jagat. Pertanyaannya, berapa tahun sudah umur? Berapa tahun sudah umur? Berapa tahun sudah umur nang ada ini? Hei, barataan nah, ulun jujur nah, kita barataan. Berapa sudah umur kita? Adakah sudah kita pernah melihat Nabi di alam mimpi? Bila ada, kada usah bapadah, syukuri, pian ahli surga. Ular haja inya melihat wajah Nabi. Bila belum, nangis. Amun pahin di dunia ni haja kada pernah melihat Nabi, kayapa kena di akhirat handak minandui Nabi? Kayapa di akhirat handak minandui Nabi kena? Kayapa minandui kena? Amun kada suah batamuan Nabi kita. Ini nang ulun ucapkan ini adalah ucapannya orang-orang sufi. Amun kada pernah tamimpi Nabi ketika di dunia ini, kayapa kita mamindandui Nabi di akhirat hari kiamat kena kayapa? Aku Haji Arsata alim sudah, alhamdulillah. Aku pang ibadah sudah Haji Arsata, alhamdulillah. Aku Haji Arsata banyak bahidangan sudah. Setiap tahun kadang-kadang aku sembelih untuk perayaan Maulid, alhamdulillah. Aku Haji Arsata sebagai seorang perempuan, aku bakti kepada lakiku, kupelihara anakku, alhamdulillah. Aku sebagai seorang laki-laki sudah bertanggung jawab kepada anak-anakku, alhamdulillah. Aku sudah ke Makkah Haji Arsata, tapi kenapa aku belum termimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya ada nang kada beres. Kada ngalih kada jawaban. Perlu ada nang kada beres. Salatullah. Salamullah ala ya Habibillah. Tawassalna. Bismillah wabil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah. Wa min hammi alil ummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ada nang kada biris. Maka bila kada biris tu kada baik. Ulun bahas sedikit cinta. Cinta itu bahasa kita, bahasa Arabnya apa, Guru Den? Mahabbah atau hubbu. Hubbi, hubba kalau dibarisi. Nah, hab, bila hub, nah, cinta. Bila hab, biji-bijian. Bila hib, kekasih. Hubbu. Nah, hubban lah. Hubbu. Hubbu itu tulisannya ditulis dengan bahasa Arab ha, ba, ba, tiga huruf. Lalu karena bahasa orang Arab itu bila huruf ini sama, itu dibuangnya sebuting, diulahnya tasdid. Hubbu. Dengan makna cinta. Nah, sekarang makna cinta dibawa dengan kalimah hubbu. Hubbu itu ha itu huruf dalam membaca. Ha itu di dalam. Artinya cinta itu di dalam. Maka bila di dalam, kenal maka am dahulu, kada mau cinta. Nah, ini di antara yang kita kenal, Nabi itu hebat luar biasa. Sampai ular aja memandang wajahnya, diampunkan dosanya, dimasukkan dalam surga. Hebatnya Nabi. Di mana ada orang kayak itu? Ayo pang, nang mengaku jadi nabi, pariannya orang wahini nih. Pariannya adalah jaminan. Dipandang ular, ular masuk surga adalah. Artinya orang cinta itu dari dalam. Sekarang kita tahu hebatnya Nabi Muhammad, ular memandang wajahnya, dosanya diampunkan. Adam menyambat namanya, dosanya diampunkan. Yalah. Kan tadi ujar Adam napa? Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dengan Muhammad, ampunkan dosa ulun, diampunkan dosanya. Yang kedua, ba. Ba itu huruf luar. Jadi artinya orang cinta dari dalam dan dibuktikan di luar. Bagaimana orang cinta? Ini di antaranya kita hadirin ini. Cinta di luar, nyumbalih hidangan di luar, cinta. Mengumpul baras di luar, cinta. Jadi penitia di luar, cinta. Banyak menyebut namanya, cinta. Mengikuti sunnahnya, cinta. Pan sadakah, cinta. Sembahyang rajin, cinta. Tuh, katuju menuntut ilmu karena cinta. Kemudian huruf tadi dua kalau ba leh. tapi ditulis dengan satu. Jangan lupa, pada ketika kita kawa cinta, hakikatnya cuman satu saja yang cinta inya, nang dicintai inya. Nah, ini nang maksud ulun kada beres itu tadi. Kadang-kadang kita cinta, asa kita nang kawa cinta. Kita sembahyang, asa kita nang kawa sembahyang. Kita basadakah, asa kita nang kawa basadakah. Kita sugih, asa kita nang sugih. Kita alim, asa kita nang alim. Kita bungas, asa kita nang bungas. Ini yang menghijab. Makanya Nabi kada mau datang menemui dalam mimpi. Bujur apa bujur? Padahal Nabi itu abah kita. Nabi itu kuitan kita. Sampai Nabi bersabda, "Ana abul arwah wa Adamu abul jasad." Aku abahnya roh kalian. Urang tuha tu kada kawa tapisah awan kuitannya kebiasaan. Habis waktu kah sudah? Akur banar. Kada para-para wajar sah. Kuitan tu kada kawa tapisah awan urang, awan anaknya kada kawa. Nang anak di Samarinda 2 tahun kada kawa bulik, haraya 2 hari terbang abahnya ke Samarinda, handak menemui nang anak. Cucu 2 hari aja kan menyubarang mencari nih, anu nih, si Undun nih. Iyalah, Cin. Tapi kenapa Nabi kada mau bisa menemui kita? Kenapa? Ada kada beres. Ada nang kada beres. Nang apa kada beresnya? Ba tetap ditulis dua. Urang ditulis satu aja, al-hubbu, satu huruf aja. Ketika kita cinta, kita kada kawa cinta. Hakikatnya Nabi jua nang mencintai diri sidin sendiri. Bujur. Bujur apa bujur? Bujur apa salah? Bujur apa bujur? Ini yang perlu kita kaji di dalam kehidupan sehari-hari. Ketika kita sugih, kada kita kada nang sugih. Nabi jua nang sugih. Ketika kita bersedekah, kada kita nang bersedekah tu, Nabi jua nang bersedekah. Ketika seorang istri bakti kepada lakinya, kada inya kada.